Umurabiye kure wogira ngo aracari umwana muto, ariko umwegereye ukaraba mu maso hiwe urabona yuko imyaka yoyo ayifise. Nubwo biruko vyogora kwiyumvira ko uwo mubona yoba amaze kuba akwiza gushika kuri uyu mwanya imyaka igera kuri 35 y'amavuko. Bamwe n'abandi babibwiwe barabikekeranya, abandi bagahakwa kubipinga. Ni muri iyo mvo uwu mubona umuvyeyi wiwe yambaye impuzu z'igitenge aca abakurira inkoni ku gishitsi agira ati: "Uwo bihakana nomuha urupapuro rw'amavuko canke naho nkamwereka impapuro zo kwa muganga." Imyaka 35. Uwogira ibihano ca namuzanira urupapuro rw'amavuko canke ifishi yo kwa muganga. Aratambuka none. Reka kagenda nyene kugira ngo ndakwega. Ubundi uca umuheka. Ndaheka. Abavyeyi babaza. Ku kijanye n'ingene amubungabunga, amenyesha neza ko egome ashobora guhaguruka, ashobora kwicara nk'uko mubibona, ariko ngo kenshi aba yamushize mu mugongo. Biragoye kumva neza yuko umuntu w'imyaka 35 ashobora kuba akigendera mu mugongo wa nyina wiwe. Reka tubifate nk'ubumuga, dufate ko ari umwana yavukanye ubumuga, maze biragorana. Nk'umunyamakuru yabigize umwuga, vyari bigoye ko nshobora kurengana ahantu nk'aho ngo ndeke kubakurikiranira ino nkuru. Negereye uyu muvyeyi wiwe ndamubaza, arambwira iyo baba, eka mbere n'uwoshaka kubafasha ingene yobigenza. Muba hehe none? Hariya muri perezidansi. Uwogira ico abafasha yobaronka gute canke yocisha hehe? No kuha telefone. Nimero zawe ni zingahe? Oya, ntokubwira. Aravuga none? Aravuga, amazina yiwe arayazi. Arazi kuvuga. Abo ubona basanzwe baba hariya mu Gasenyi ka Presidence. Umurondera uvuga uti: "Ndondera mama dogo", bigasigura ko uyu mwana mubona yamara si umwana n'umugabo, yarakuze asumba benshi bariko barakurikirana ino video, yitwa Dogo. Inimero za telefone nk'uko muzibona ni izo nyene, ngo murashobora guca kuri uwo ari we wese muri abo, hanyuma mugaca mumubwira muti: "Ndondera mama Dogo", gutyo intererano n'ubufasha bwanyu bukaba bushitse. Kuri ino si twese turi ingenzi kandi tubayeho mu gufashanya. Murahamagariwe kugira ico mukoze, kuko murabona neza ko uno muvyeyi arushe. Yadusiguriye ko kuri uyu munsi yari muri centre ville, ataraje nyezina aje gusabiriza, ahubwo yaramuvanye kwa muganga, niko kwiyumvira ati ko amafaranga yambanye make n'utwo nari mfise two kwiyunguruza nkaba natumuvujeko, reka nsabe abogira umutima w'ikigongwe bashobore kumfasha. Ubundi bwo ngo siyo ngeso yiwe. Mukaba rero mushobora kugira ico mugize, inimero ngizo twazibahaye. Ubundi ni ugufashanya kuri iyi si, twese turuzuzanya. Mwijwi wariko wumva Jerome Hakizimana umutarambirwa, nzoguma hagufi yanyu muri ibi na biriya. Yamara ivy'iyi nkuru vyo ndazi kuri benshi bibaye bishasha, mu bihanahane kuri benshi bashoboka, maze uno muryango uronke ubufasha nagahindukira. Umutarambirwa TV uri kudukorera umuti. Umutarambirwa TV, we number one in the Burundi.